Ale inang, inang, amang, disuru ho do, disuru ho do au tu toru. Mangalean, mangalean, mangalean nampuna ho amang i. Da tu sianak, tu sianak ni namboru. Hulean do, hulean do nian amang. Diapolokhon, diapolokhon do i tu toru. Sapata, sapata, sapata ni nampuna ho amang i. Tung so maranak, so maranak, so marboru. Hami terkenal do goar si Serli on. Sering liar. Sering liar. Ai bapa anak boru, mulak-mulak jam 12 do mulak tu Daud. Iya. Husungkun bapakna, "Serli, sini kau." "Ada apa, Pak?" "Boasa marbuntak-buntak ho?" "Ba anak boru marbuntak-buntak mulak borngin." "Biasa, Pak." "Biasa songon dia?" "Jumpa tadi sama kawan Serli, si Jonathan," ninna. "Iya, kok marbuntak-buntak?" "Iya, Pak, agak di-cancel tadi sedikit," ninna. "Apa kau bilang? Cancel? Coba terangkan, sampai di mana kalian, apa, PP tadi?" ninna kan. "Cuma dicium aja, Pak." "Betul?" "Iya, Pak." "Betul?" "Iya, Pak." "Toe ma, asa unang jordang na sese." Tanda garapan i bos, sotung digarap inda kan. Jadi santabi jo kan, hita ndang na manjungjung profesi ni jolma. Ro ma tong dongan ni si Serli on. Ro bapakna on. "Serli." "Ai, Bapa." "Na songon na sirik hubereng dongan-donganmi ro tuson. Na margade i do karejo ni," ninna. Ba sungkun bapa ma langsung. "Bah, apa do ho?" ninna. Tor ma, "Bang, Bang." "Apa?" "Tanya Bapak itu, mau ngomong-ngomong itu." Tor tutur ma tong. "Santabi jo lae, bah. Na margade hamu?" ninna. "Si Pangaribuan," ninna. "Bah, karejo dia hamu?" ninna. "Departemen Keuangan." Tor las tor bapakna on. "Beh, na mandapot borungkon Departemen Keuangan do. Bagian aha muse?" ninna. "Bagian pemindahan," ninna. "Di dia hamu tempat on?" ninna. "Kadang do i luar, kadang i bagas," ninna. "Hami pernah kok pancoba." Ai molo i bagas kan masuk polsek. Iya. Di luar ba aman ma jo. Ai na mamindahon dompet do na iman. Bagian keuangan. Molo tabereng do angka era lagu na sonari uda. Memang molo si beak atau bagian umur i torus tong. Ndang laku be lagu i kan. Angka lagu-lagu tabaen. Tapi padahal nilai tembang kenangan sama lagu-lagu dulu yang jadul itu lebih berharga daripada. Tidak. Buktina lagu The Martys segala macam, boasa iba ndang bosan mambege. Ia ro kan orang ketiga inna dong rencana ko ulah pe au asa mahal me. Lagu aha do songon i na. Hera songon do harga ni boru-boru songon i kan. Boto do sala. Boto do sala. Kasi harus nau selingkuh inna. Alai demi cinta. Nah, olo do au halemu, tapi orang ketiga. Berarti ndang laku be tuan i, kan tu biang apa ndang laku be. Hea do dengke hami do tingki, pus ma, pir ma. Ro parahor do ba, parpesta on. Hape lagi-lagi merak do lagu. Lae. Ai dok hamu artis hamu. Ai dok songon dia lagu dia muna be. Coba tu simak dia lagu. Lagu aha lagu dia muna. Hor. Memang lagu i kan lagu sursar, eh? Iya. Batu baku pina lagu tidak ada saksi. Iya, iya. Ndang adong saksi, alana boti. Korban pe ndang adong. Na pelaku pe ndang adong. Lagu songon on. Na mengadu pe ndang adong. Siksik si batu manikam, mate na manikam do, na tinikam rap mate ma sude, rap mate ma sude. Selesai kan? Nah, ndang na manuntut itu, itu ndang adong. Siksik si batu manikam, mate na manikam do, na tinikam rap mate ma sude, rap mate ma sude. Bingung jolma bege. Mate, mate, mate. Ndang adong situntut. On olo, orpela do. Halemu. Tapi orang ketiga, Bang. Halak Batak ma songon i, Batak ma songon i, Batak. Sapata ni napuran. Ale inang, ale inang, inang, amang, disuru ho do, disuru ho do au tu toru. Mangalean, mangalean, mangalean napuran. O amang e, da tu sianak, tu sianak ni namboru. Hulean do, hulean do nian amang. Diapolokhon, diapolokhon do i tu toru. Sapata, sapata, sapata ni napuran. O amang e, tung so maranak, so maranak, so marboru. Ue hansit nai, dangol nai. Ue parir nai. Ho inong amang e, sapata, sapata ni napuran. O amang e, tung so maranak, so maranak, so marboru. Sai ma i, sai ma i.